Helo a croeso I M-SPod. Iwan Pitts ydw I, fi di'r Swyddog Marchnata M-SParc a dwi efo fy mos. Waw, treigl gwych. Diolch. Helo, Emily Roberts yma yn ogystal. Rheolwraig, rheolydd? Rheolwr. Rheolydd, dwi'n licio hwnna. Rheolydd ymgysylltu. Oh god, be all ti'n neud? Fe dwi ddim yn neud. Ond I bwriad yr podlediad yma, edrych ar ôl y sgiliau a gwaith yn y gymuned a stwff STEM, a da ni efo lot o bethau yn yr kind of categori yna I trafod. Heddiw sy'n exciting iawn. Nawn ni gychwyn, nawn ni straight fewn iddi. Gynna ni dau swydd. Da ni'n mynd I wneud hwn I gyd yn Gymraeg chwaith. Na. We're going to speak in English later on, so if you want to skip ahead to about 20 minutes in, you will hear our best English. Ond am yr amser yma, da ni'n mynd I gael Cymraeg gweitha ni wrth I ni stryglo I treiglo. Ond hynna di'r peth, da ni'n siarad fel pobl normal, achos da ni yn pobl normal, a os da chi eisiau gweithio fel pobl normal, gyda ni dwy neu dau swydd. Peidiwch â poeni, da ni'n normal. Bob dim yn iawn. O, ddim yn ffain. So, gyda ni dau swydd. Ti eisiau siarad amdano? So, mae'r gynta yn prentice gradd. Be ydi prentice gradd pan mae'n adra? Mae prentice gradd yn cyfle gwych. Dwi'n meddwl, di pobl eisiau, os ti'n clywed y gair prentice, mae pobl yn switch off yn mynd, o, dim byd I hwnna, dwi'n eisiau fod yn bricky, move on. Ond mae prentice eitha gradd yn rhywbeth I pobl ddim yn gwybod digon amdan. Mae'n cyfle I gael dydalu am 3 neu 4 mlynedd I wneud swydd ac I cael dy radd, so ti'n graddio heb unrhyw det wedi bod yn cael cyflog efo 4 mlynedd o profiad diwydiant. So what's not to like? A mae'n cyfle I weithio yn M-SParc, gael dydalu I weithio o fewn ein ecosystem. Unau yn gweithio yn un o tima ni. Yndi, mae gradd yn mynd I fod yn peirianneg meddalwedd cymhwysol. Na chdi Gymraeg? Na fo, so os gennych chi diddordeb mewn gael gradd, ella bod chi'n meddwl mynd I prifysgol, neu ddim efo planiau I fynd i'r prifysgol, ond ella bod hwn yn ysbrydoli chi I ail ystyried eich siwrna gyrfaol. Dyma'r cyfle I chi gael gradd ar diwedd 4 mlynedd o waith o fewn ein ecosystem ni. Felly, ia, mae hwnna'n Mae'n cool. A ti'n cael dal bod yn myfyriwr, fyddwch chi'n rhan o Prifysgol Bangor, ti'n cael mynd i'r digwyddiadau, ti'n cael bod yn students, ond hefyd bod yn lle gwaith a dysgu sydd I fod yn lle gwaith a cael profiadau a gobeithio erbyn I chdi raddio. Fydd gennych chdi lot mwy o brofiad na pobl sydd dim ond wedi gwneud gradd, so mae rhaid chdi mewn lle gwych I cychwyn dy yrfa yn syth bin allan o'r coleg. Ie, fe gen ti cysylltiadau, fydde di wedi gwneud 3 mlynedd o weithio, ond hefyd o magu yr hyder na, ond hefyd yr rhwydwaith na o ran cyfarfod pobl mewn gwahanol feisydd o fewn M-SParc. Mae yna lot o feisydd cool yma yn y sector carbon isel ac yn technoleg. So ie, mae yna lot o Mae'n cyfle gwych. Mae'n cyfle'n hygol. Dwi'n meddwl, swn I wedi clywed am wbeth fel hyn pan o'n I yn mynd i'r prifysgol. Swn I wedi mynd am wbeth fel yna, achos pam sa'ch ti ddim? Ie, a fydde ti'n gorffan hefyd efo dim o'r debt, y student debt, y student loans. Os wbeth fydd gen ti breth, yn dibynnu at sut ti'n gwario yn gall. Ie, so fydde gyd yn paid for. Ac mae scholarship hefyd, so mae hwnna teg at 2025. Yndi, so os da chi eisiau astudio yn Prifysgol Bangor, yn edrych ar peirianneg neu electronic engineering a gradd fel yna, mae gennym ni arian tuag at yn benodol siaradwyr Cymraeg neu merched, chos dy hynna ddim yn cael ei cynrychioli yn y sector. Felly mae yna arian ar gael hefyd I hynna. So fydd hwn I gyd ar wefan neis, peidiwch poeni am cofio bob dim o hwn. Be ydych chi eisiau gwneud ydy cofio, mae'r cyfle yna a mynd I chwilio amdano. Yn enwedig efo'r ysgoloriaeth, fydden ni yn fydd fwy o wybodaeth yn dod allan am hwnna dros Mae yna ymgyrch I gael pobl I drio am hwnna dros y blwyddyn nesaf. A wedyn, yr swydd arall, hynod o ddiddorol, mae hwn yn swydd fel swyddog, STEM a sgiliau. Swyddog STEM a sgiliau efo cyflog gwych. Mae hwnna'n cau diwedd y mis, da ni'n edrych am rwy'n
reit handi mewn ffordd i llenwi'r swydd yma. Mae gennym ni 4 swyddog ar hyn o bryd, so fyddwch chi'n ymuno â tîm sy'n bodoli'n barod sy'n gwneud gwaith gwych mewn ysgolion, gwaith yn y gymuned, a fyddwch chi'n rhan o helpu ysbrydoli yr dyfodol, a dwi'n mynd dweud hynna'n ysgafn, mi fyddwch chi yn gwneud gwaith sy'n mynd i newid sut mae plant a phobl ifanc yr rhanbarth yn meddwl am cyfleoedd sydd yma, pa sgiliau sgynna nhw, fyddwch chi'n plethu'r cwricwlwm newydd, fyddwch chi'n uwch sgilio y dyfodol, mae'n cyfle i wir tanio uchelgais yn yr rhanbarth. So, os chi fi diddordeb mewn sgiliau digidol a peirianneg a trosglwyddo y sgiliau yna i'r genhedlaeth nesaf, hwn ydy y rôl i chi, please cysylltwch. Os gennych chi cwestiwn hefyd, os ydych chi'n meddwl bod o'n ddifyr ond ddim yn siŵr, croeso chi ddod am sgwrs, fel mae Iwan wedi dweud, da ni'n pobl normal, fyddwch chi'n gallu siarad efo ni a gweld os y rôl i chi ydy hwn. So, mae'n cyfle rili difyr, dwi'n meddwl, a da ni'n cael lot o cystadleuaeth fel arfer efo'r swyddi yma, da ni'n cael lot yn gwneud ceisiadau, so mae wir werth edrych arno fo a cysylltu os da chi eisiau gwneud eich hun sefyll allan. Ie, bendant. A pryd fydden nhw'n cychwyn yn y rôl? Cyn gyntaf, phosib, ond dwi'n dall y math o bobl efallai fydd yn mynd am y rôl, ella fyddwch chi'n athrawon neu mewn addysg yn barod, a felly mae yna le i gychwyn mis Medi ac ati. So fydden ni'n, efo'r person iawn, fydden ni'n hyblyg iawn o'ch cwmpas chi i cael chi yn rhan o'r tîm. A os gyda rhywun unrhyw gwestiynau, fysa chdi'n annog nhw, mae'n siŵr i gysylltu fo chdi, cos y tîm ni fydden nhw. Tîm ni fydden nhw. Joiniwch ni, y pobl normal yn y tîm yma. Does am byd i fod ofn. Ond gwir fatha fel ti'n deud, da ni jyst yn pobl fatha chi, so os ydych chi'n meddwl, dwi'n kind of meddwl sy'n ei ffitio fewn i fanna, dyna dwi eisiau neud, ond dwi'n yn gwybod os dwi'n cwrdd â bob un o'r gyfunion yn y swydd ysgrifiad, cysylltwch a gawn ni sgwrs a gawn ni weld beth sy'n bosib. A'r ffordd gorau neu hynna di Emily at M-SParc.com. Ie. Na just Google Emily M-SParc, na i ddod i fyny. A wedyn, so mae hwnna'n cool. Gynnon ni tîm o swyddogion STEM a sgiliau yn barod. Nice. Gynnon ni Sean sydd yn mynd i Dubai. So dyna pam da ni'n Mae Sean wedi cael y pryfed mor wych mewn, gallu defnyddio hwnna i cael rôl yn symud i Dubai, sy'n wych i Sean, llongychiadau, ond... Ie, so, ond gyda ni hefyd Sioned, mae hi wedi bod rownd y byd i gyd yn gweithio yn llefydd fel Hong Kong a New York, a mae hi wedi dod yn ôl i Gymru, lle mae'n dod o'r wreiddio. Oedd hi'n ysgol o fi, o'ch ti gwybod hynna? Na, o'ch ti'n gwybod hynna, Iwan? Na, nath hi ddeitha fi, oedd hi'n ysgol o gilydd. Wel, oce. Ond ia, mae Sioned y wych, mae hi'n neud yr mutiny bach, a wedyn mae gennym ni Fion hefyd. Mae Fion hefyd yn rhedeg yr clwb, swyddogion i gyd yn rhedeg y clwbiau Sparci gennym ni, lle mae plant yn dod ato ni ar ôl ysgol, a wedyn hefyd gennym ni, mae'n gymaint. Mae Nia hefyd ar y lôn yn neud lot o'r gwaith yn lle bynnag mae'n llyfrgell ar y lôn ni, yn neud siŵr bod plant o phobl ifanc yn cael ymuno yn y gweithdai yn fanna hefyd, so wrth gwrs. Lot yn digwydd. Ond so os da chi isio, ella bod chi isio trafod efo nhw yn hytrach na efo ni cael y real insight, croeso i chi neud hynna hefyd. Croeso i chi fynd ar ôl hynna. Sioned at M-SParc, Fion at M-SParc, Nia at M-SParc a Sean at M-SParc. Just Sean. Mae yna 3 Sean, dyna pan da ni'n confused. Ond hefyd, nath ni gael cynhadledd egni ddoe, ac fel rhan o hwnna, so mae Sioned yn neud yr mutiny bach, a wedyn yn ogystal ar mentergarwch o'r ochr yna o gael plant oedd ysbrydoli pobl ifanc i cychwyn busnesau, i feddwl tu allan i'r bocs ac i defnyddio holl sgiliau nhw a dysgu sgiliau newydd. Da ni hefyd efo cynllun Egni, lle da ni wedi bod yn mynd allan i ysgolion o Fion sydd wedi bod yn gyfrifol am hwnna. Mae wedi bod yn mynd i ysgolion, dysgu nhw amdan yr amgylchedd a'r argyfwng, newid hinsawdd a wedyn maen nhw wedi bod yn gwneud pentrefi gwyrdd mewn ysgolion. A wedyn mae'r syniadau gorau yn dod i M-SParc i hyn, lle da ni'n cael ffeinal, mae'r un nesa'n tu gwyrddau, dwi'n meddwl. Yndi. So, da ni allan yna yn Gwynedd, yn Môn, yn Conwy, yn ysbrydoli plant, yn ysbrydoli'r cenedlaeth nesaf, pobl ifanc yma, yn dysgu nhw amdan yr argyfwng, achos nhw sy'n mynd i sortio fel dim yn ddiweddar. Wel, fydd yn... Da ni'n mynd i wneud eto yna. Ond dwi'n meddwl, mae'n bwysig bod ni'n wneud y gwaith yma fel plant hefyd, yn wedi y gwaith egni ac ati, achos mae plant ofn newid hinsawdd, a maen nhw'n teimlo bod allan o'r rheolaeth nhw, so os fedrwn ni addysgu nhw a helpu nhw teimlo bod na beth maen nhw'n gallu wneud,
gwych. A dyna di rôl newydd gyda ni yn neud yr un peth o sgiliau digidol a peirianneg, fel bod plant yn teimlo, mae yna wbath i nhw, mae yna gyrfaoedd yma, a dyma'r sgiliau maen nhw eisiau gwneud. Ond efo Egni gafon ni gynhadledd gwych, ddoed o Iwan? Do, gafon ni. A oedd Fion yna yn siarad amdano gwaith hi efo'r rhaglen Egni yn yr ysgolion. Nathon ni wneud fideo bach. Ella fedra i ddangos clip o hwnna, wan. Dwi'n teimlo'n drist am beth sy'n digwydd i'r byd, ef mae o'n effeithio dyfodol ni. Dwi'n meddwl dylsan ni bod yn mwy cyfrifol amdano'n byd ni. Dwi'n poeni am y byd, a dwi'n eisiau'r pethau llosgi a llad y byd. Dwi'n teimlo fy newid hinsawdd bod o yn ddrwg iawn i ni fel plant sy'n mynd i dyfu fyny a gorau byw mewn amgylchedd fel yma. Bwriad y rhaglen oedd cael plant o fwy ymwybodol o'r sector egni yng Ngogledd Cymru, deall pa gyfleoedd sydd yno a'r swyddi sydd yma'n lleol a cael hwyl a brefedau bywyd go iawn wrth wneud o. Prif pethau fi wedi dysgu ydy bod nhw'n ganolbwynt mor lais yn Gaergybi, bod yna gymaint o tybini gwynt wrth Llandudno a lle mae M-SParc a dwi wedi dysgu sut mae'r nwyon yn gweithio a sut mae'r amgylchedd yn gweithio. Gobeithio bod chi wedi cymryd hyn i fewn a cymryd o'n o ddifri, herwydd mae dyfodol ni yn eisiau ddim yn bwysig i chi, ond mae o i ni. Os fedrwch chi wneud wbath i'n helpu ni, fel plant eisiau dyfodol, hapus a iach, dewch i helpu ni. Swn i'n hoffi os yw pobl fel chi, sef y pŵer yma i gyd, a medru helpu ni i newid ambell beth, ella fedrith wneud lot o wahaniaeth. Ia, so, ti'n gwybod, oedd cynadledd y wych, oedd gennym ni, beth sa'ch ti'n galw, beth di'r gair, Gweinidogion. Gweinidogion, ia. O Llywodraeth Cymru, o Llywodraeth yr DU, y Deyrnas Unedig, a hefyd oedd gennym ni hefyd arweinydd Plaid Cymru, Rhyn ap Iorwerth, yn rhoi eu polisia nhw drosodd o ran be maen nhw'n gobeithio wneud i atal yr argyfwng. Costa byw hefyd, oedd hwnna'n wbath ddifyr nath gael ei godi yn y cynadledd. O'ch ddim yna, nag oedd allan yna. Ia, oedd hwnna'n wbath nath gael ei godi. Deud mwy, Iwan. Dwi sbio yn eich di fatha, back me up, ond dwi rwan yn cofio, oedd chdi ddim yna. Oedd y cynadledd wych, oedd o werth mynd i, oedd o'n boblogaidd iawn, oedd lot o bobl yna, ac oedd o'n wych cael clywed gyno yr busnesau a yr sefydliadau, mudiadau, a arweinwyr a arloeswyr yn y sector carbon isel yn Gogledd Cymru ac yn rhyngwladol, ac o'na gymaint o, oedd o jyst y wych clywed fel pryderon pobl, so fod i gallu bod yn wbath lle fysa pobl ella wedi gadael yn llawn iselder ac yn pryderu, ond dwi'n meddwl oedd pob wedi gadael yn obeithiol, yn meddwl bod, da ni yn gael y trafodaethau pwysig yma, da ni yn edrych ar pethau fel y grid, sut da ni'n mynd i sortio yr ynni allan, sut da ni'n mynd i gael ynni cynaladwy a sut bod hynna yn mynd i arwain at byd iachach i'r dyfodol. Ac so oedd o'n wych, a oedd Debbie wedi gwneud job gwych yn trefnu efo tîm hi, sydd yn cynnwys Fion a Molly a Rodri Daniel hefyd. So oedd o'n brofiad. Gyda fi ambell i clip audio, dwi'n gwybod... Gan i rand yn ymlaen? Dwi'n slipio hynna i fewn. Mae'n gret cael gymaint o bobl yn y stafell yna'n M-SParc heddiw yma sy'n gallu bod yn rhan o greu y dyfodol yn ni yna. And last year I was pleased to announce with the Prime Minister the Anglesey Free Port and the Celtic Free Port, which will each be supported by £26 million of UK government funding. If you could wave a magic wand and make one key change to our energy system, what would it be? That one single thing which would make the biggest difference, not just for Wales by the way, but just right across the UK, is the grid. I think that is, I would say, that's the number one barrier for us all. Un peth nath gael ei godi yn hwnna hefyd oedd yr grantiau anhygoel gyda M-SParc ar y funud i busnesau yn Ynys Môn.
Da ni hefyd yn cefnogi busnesau'n Gwynedd trwy ein cynllun ailwefru. Felly, os oes gennych chi busnes yn Gwynedd a da chi wedi cael eich effeithio gen o'r argyfwng Egni, costa byw neu Brexit neu Covid, fedrwch chi gysylltu efo ni, mae yna cymorth ar gael. Ond hefyd, gyda ni grantiau i busnesau yn benodol yn Ynys Môn, wedi sefydlu yn Ynys Môn. So gyda ni grant DCAB. Hwna di'r un pwysig, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd. Datgarboniddio i helpu busnesau cael offer neu ffyrdd newid i busnes nhw fel bod nhw'n gweithio mwy wyrdd neu bod nhw'n gallu cynnig datrysiad gwyrdd i busnesau arall. So mae hwnna'n criteria ar ein gwefan ni eto eitha cystadleuol, fyna dipyn yn mynd am hwnna, ond eto cadwch llygad ar y cyfryngau cymdeithasol, fydda ni'n lansio heina yn o fuan. A beth arall da ni'n lansio yn o fuan ydy'r Esteddfod. Segwyd da, love it. So mae'r Esteddfod, mae hwn yn cynllun wedi ariannu gyno cynllun Arfor. Yndi, prosiect cronfa herfawr Arfor mwyn annog mwy o siaradwyr Cymraeg yn y diwydiant yng Nghymru. Ond mae Esteddfod yn cysylltiedig efo e-chwaraeon. So mae e-chwaraeon rhywbeth dwi'n dysgu am, ond yn y cychwyn o'n i'n meddwl, dwi'n fydd mynd allan, ond mae'n really cool. Mae yna 500,000 o bobl yn mynd i wylio e-chwaraeon blwyddyn yma. Ydych chi'n gwybod yna? O'n i yn gwybod yna. O'n i ddim. Be o'n i ddall, oedd bod o bosib hyd at 600,000 o bobl. So mae'n farchnad fawr ac yn amlwg mae e-chwaraeon yn tyfu fel cystadleuaeth bob un blwyddyn. So os ydych chi heb clod am e-chwaraeon chi sy'n y lleiafrif mewn ffordd. Ond M-SPods, mae'n siŵr eich bod nhw'n wedi clywed e-chwaraeon. So am gymaint o e-chwaraeon Cymraeg wedi bod na. Wel, dyna di'r pwynt, mae 70% o siaradwyr Cymraeg yn dweud bod nhw ddim yn defnyddio Cymraeg ar cyfryngau cymdeithasol a pam yn neud pethau fel chwarae gema. So sut fedra ni newid a dyna be mae'r Esteddfod amdan. So da ni'n mynd i fod yn creu cystadleuaeth e-chwaraeon o'r enw Esteddfod efo ar draws Arfor, yna 4 cyfle i chi ddod i chwarae a cystadlu, a fydd yr enillwyr o heina i gyd yn cystadlu yn erbyn ei gilydd yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Dyna pam Esteddfod, ydych chi'n gweld yn? Wel, actually, dwi'n meddwl bod Esteddfod, achos mae'r Eisteddfod yn gystadleuaeth beth bynnag. Dyna lle mae hwnna wedi dod o. Mae'n cystadleuaeth diwylliannol, lle, yn amlwg, mae pobl yn barddoni, ond hefyd mae yna gwobra ar gael ar gyfer bob dim o dawnsio disgo. Dwi'n mwyn cofio, nes ti'n neud yna yn Eisteddfod disgol? Nes i'n neud hynna to. Gafon ni drwad, dwi'n eisiau siarad amdano peth. Pa can? Na. Oh, please. Rhaid agor y drws yna. Na, gewch chi glad y clip rwan. Na, oce, ond hefyd fatha sgwennu straeon a bod yn greadigol ydy rhan fwyaf yno fo, ond mae yna elfennau yn yr Eisteddfod hefyd lle os a ddim byd e-chwaraeon yn yr Eisteddfod, ond gan bod e-chwaraeon yn rhywbeth diwylliannol. Mae yna rhywbeth fatha pwysig iddyn ni, oedden ni eisiau targedu pobl ifanc, annog nhw i defnyddio'r Gymraeg. Fydd o'n wych, so mae hwnna i pobl 16 i fyny, ond mi fydden ni hefyd yn ei pethau i pobl o dan 16, so i plant a pobl ifanc cael cyfle i ddysgu beth i e-chwaraeon hefyd wrth i ni wneud y bwrlwm a'r cystadlu. Fydden ni'n gweithio fo M-SPod, fydden ni'n gweithio fo FAW, eSports Wales, yr urdd hynna'n, so fydd yna lot o bethau'n digwydd o gwmpas hwn i fyny at yr Eisteddfod. Ond hefyd wedyn, da ni'n gobeithio fydd yn rhywbeth parhaol, a unwaith mae pobl ifanc yn teimlo maen nhw'n gallu chwarae games a wneud e-chwaraeon yn y Gymraeg. Sut da ni'n annog nhw i barhau i wneud hynna hefyd a cadw'r momentum, a fyddwch chi gobeithio yn gweld timau Cymraeg yn dod allan o hwn, sy'n gallu cystadlu, fyddwch chi'n deud, ar draws y byd efo'i tîm e-chwaraeon nhw. So mae'n difyr ofnadwy, a mae yna cyfle, os gael plethu fan ôl, i'r swyddog STEM digidol, weithio rhywbeth fel hyn, chos dyma'r math o beth da ni eisiau annog, fydda ni ddim just mewn ysgolion, fydda ni'n gweld be arall sy'n digwydd a plethu fewn i heina, pa cyfleo sy'n codi, be fedra ni ysbrydoli pobl i wneud, pethau hwyl, pethau gwahanol, pethau difyr yn y Gymraeg, a pam ddim. Ti spot on, achos wsos nesaf mae Eisteddfod yr Urdd, a fydd M-SParc ar y maes.
Fydd Ffion, ein swyddog STEM, fydd hi yna, ond hefyd fydd Aled yna, ein swyddog arloesi pêl-droed. So os da chi eisiau dysgu mwy am yr Esteddfod, cerwch draw i, os da chi yn yr Esteddfod yr wsos nesaf beth bynnag, cerwch draw a siaradwch efo Aled a Ffion a gwch chi ddysgu mwy. A fydd hwnna yn ar ein cyfryngau cymdeithasol ni o mis nesaf ymlaen hefyd, so fyna ddigon o cyfle i chi weld hwn eto ac i ymuno a gweld beth sy'n digwydd, so fydd o wych a plîs ymunwch. And as promised, 20 minutes, the mark is, we've reached the mark where we're going to turn to speaking in English now, Emily. How is your English? It's great. But not when I've been speaking Welsh for 20 minutes. We're just normal people. We're going to talk about the Skills Academy, the Academi Sgiliau. Yes. So what is the Skills Academy? How long have we been doing the Skills Academy for? We've been running the Skills Academy for about 3 years now, it must be. The Skills Academy is fantastic. It's one of my favourite parts of my job, if I'm allowed to pick a favourite part, because the opportunities that we can give people and the way it changes the trajectory of their career paths is like phenomenal, and it's great to be a part of something like this. We've got 18 opportunities coming up. Now we have 18 opportunities. The Shared Prosperity Fund and the Esteddfod Fund are funding these. So there's kind of 2 ways that you can be part of the Skills Academy. You'll have up to 6 months paid work in industry, and you can either work for 6 months and then see if you get a job afterwards, or you can work for 5 months but have the opportunity to upskill yourself in the Welsh language. So that links to the Esteddfod, and if you're maybe someone who spoke Welsh in school or thinks, I can't speak Welsh at work, it's just something casual that I use sometimes with friends, how can we help you in that, and how can we support you to speak more Welsh in the workplace? So you'll be employed by M-SParc, but you'll be placed in industry. We'll matchmake, if you like, between what skills industry are looking for and what skills you have. We'll pair you up and we'll put you in that placement for up to 6 months. And then it's over to you. How can you impress that company? How can you prove that this is where you're supposed to be and that you want a job with them afterwards? What networks and connections can you make whilst you're part of the academy? It's up to 6 months for you to really gain all the experience and skills and networks and opportunities that you can whilst being paid and being in the workplace. And M-SParc is there to support you every step of the way. So we've had over 60 members of the Skills Academy to date, and about 78% of them have gone straight into industry after being part of it, whereas beforehand they were really, really struggling. So you don't need a full CV, you don't need years and years of experience. The point of the Skills Academy is we can see the potential and help match you up to careers that would match you. So if you're a business looking to recruit in the Esteddfod area, you can sign up to ask for an academy member to join your team. Or if you're someone who is looking to get into industry, then sign up to be an academy member. But remember, you'll probably be signing up with about 200 other people who are applying. So let us know who you are. Are you like normal people like us? Are you a bit quirky? Do you have interests that you think we should know about? Do you stand out in a specific way? Who are you, and why do we want you to be part of the Skills Academy? So as well as telling us what you can do, don't be afraid to let some of your personality shine through and show us why you should be part of this incredible opportunity. Great stuff. We are can you talk more about some of the placements, the kind of placements that what kind of backgrounds are we looking at? Because you don't have to have gone to university or college. Not at all. You can upskill yourself. So at this moment, we've got 3 members just finishing on Skills Academy who are all developers, and they were all self-taught. So they were obviously finding it difficult to get into industry because it's hard to prove with a CV that is nothing to do with being a dev. Like, I can do this job. I've taught myself for 6 months, but they can and they have done it. So putting them on the academy is a perfect way for them to show that they've got those skills. So we don't expect you to have a degree. We don't necessarily expect you to have gone to college, even if you can prove that you have these skills. It's all about your enthusiasm and what you think you can do. Rather than us picking the top tier and putting them in industry. And also, it's not necessarily just for young people. So, you could be in your 30s, 40s looking to reskill and move into a different career path, and the academy can help you as well. And there's also an opportunity to join our team, isn't there, Iwan? Oh, yes, there is. You've very kindly
allocated one of the placements to work in the marketing. I am very kind like that. It's just the kind of boss I am. You're good, aren't you? So if you want to work for a good boss like Emily, there's a placement within the marketing team here at M-SParc. So if you've got any marketing skills, and the thing about that as well is there's a lot of transferable skills. You might not think that, I've never done marketing. Well, like you might have done marketing adjacent things where you... Maybe you're really good at doing videos, or maybe you're good at editing podcasts, or maybe you can do spectacular graphics, or you're really great at writing copy. All these skills can transfer into marketing, and Iwan is fantastic, so there's no better role model for you to work with and learn and adapt those skills as well. So that's one great opportunity. Yeah. So if you want to join our team, you can. We talked earlier about the STEM and skills officer that we're looking for. That has to be in the Welsh language. Yes. You have to be a Welsh speaker to apply for that. We talked about that at the beginning of the podcast. But for this role, maybe we could help you with your Welsh. Ideally, you'd be a Welsh speaker, but if you're not confident in your Welsh, that shouldn't put you off. Exactly. That's where that Advod link comes in, and we can upskill you in the Welsh in the same way that we'll upskill you on how to edit videos and how to, use a brand effectively and all this. So as well as like the marketing placement that I selfishly want to just talk about exclusively, what other, and obviously you talked about developers that have joined the Skills Academy. What other skills, like what other backgrounds, what other positions would we be looking for? So there's a range of positions that vary from business skills. So we'll have people who will want you to help develop their business and kind of take it into new areas. So any kind of business skills or research skills that you have will be important. There'll be a lot of marketing opportunities, video editing and filming. There's a wide range, and I don't want to say them all because I don't want to kind of categorize them to just those either. So like now we've said marketing, I know we'll get loads of marketing people kind of sign up, but whatever skills that you have that can benefit the science and technology industry or kind of business industry in general, don't hesitate and think, that might not be there. Please go for it. We've got an architect company based here who wants to upskill someone. So there's so many different opportunities. Whatever skills you have, let us know. Don't kind of bottle yourself up. And like I mentioned, there's always transferable skills. So whatever you can do, if you think it's for a certain job, we might be able to prove otherwise as well and put you in a role that you never imagined was possible for you. So whether you've just finished your degree and you haven't worked in industry before, or whether you're there's so many different, your background could be anything. You could have been working for a while and then gone and off for whatever reason, and you're looking to get back into working life. There's a myriad of reasons to join the Skills Academy. And as a business, whatever role you're hoping to grow, please sign up to be a business. You'll take on an Academy member and we can help you kind of fill that role. And, we'll pay their wages for part of this. So what's not to like? And I think what's important for businesses as well is just to be aware you'll be getting someone quite new. So part of your role will be to help upskill them, but that can be a really good thing because you can mold them essentially to whatever you need for your company, and at the end of that period you've got someone ready-made, ready to fit into the role. So all those details are on our website now, will be on our socials now, so please take a look and sign up. The closing date is at the end of the month, and as I say, we know competition's going to be really, really strong, so go and make yourself stand out as someone that we'll want to get in touch with. Great stuff. Thank you for listening. This has been M-SPod with Emily and Iwan, and we'll see you again in a month's time probably. We've got a few interesting podcasts coming up, keep an eye out for those. They'll probably be in the same feed that you're finding these podcasts. But thanks for your time, Emily. Diolch yn fawr. Diolch.